Jugesh Debbarma nokni samung khaithani yakungo wal kuwagwi singjakma bai yakung bai thangwi thongoro kwlaijak. Nukhungo rang puisa ajinai, nukhungno charinai Jugesh Debbarmano yakung hamya wngmani tumanni hai wngkha. Belaino rang puisani biyal o kwlaijak. Yakung naijaknabo rang puisa kwrwi. Jugesh Debbarmani biyal dukhu birmano khwnawi borokni nukhungo je mansak thangwi chubaikha tangwi chanai bodol. Abo hai chubamung manwi tangwi chanai bodolno belaino kha phurjakha nukhungni borok. O chuba thani tangwi chanai bodolni President Subudh Debbarma, Secretary Sanjeev Debbarma, Office Secretary Monoranjan Debbarma akosongrok tongbaio. Jugesh Debbarmani kami Bisram, East Belbari bai khopjak. Tamo saka nukhungni borok chuba phainairokno, lukurokno khwnai naidi chini Jora News ni koktwmao. Toksa swlaijaknai ta. Amo swlai tini o hak kaklai kwlaiwi murang sai se maliya. Bwswk kuchukni kwlaikha? Kumtwi dogalam 7 foot. 7 foot. Kuchukni. O hak kwlaikha ta. Tamo tamo dukhu mankha? Ang khe to aphuru sai se maliya wng thangkha. Pura yakung kong phobjak. Kongwi no. Aro lengjak kung sai maliya. Nwng doctor rogo thangkha? Hano rwi. Aro nok bisingtwi fan tola swrap tonwi moli yokwi. Doctor auto bai twlang thangkha. Bo doctor o thangkha nwng? ADC doctor Khumulwng o. Tamo sa borok doctor o? Doctor rok wngya mo oro kok khai maliya. Bithi twlang thang sidi. Bithi bwrwi injection rwi bithi rok rwi. Injection simi rikha. Nokha sal bwswk tongkha nwng doctor o? Lephai rikha ADC o der din. Der din tongkha. Hwnkhe nini bumung khe? Ani bumung Methu Debbarma. Bo kami kwlaio? Basirap para o. Ponchayat khe? Ponchayat Purbo Belbari. Block khe? Block iko sinamo Belbari. Nini umor bwswk rok? Ani umor 28. Nwng saichung da tong nai khe nini logini to tong? Ani logini tongo. Tongo. Bwsa khoroksa wngkha nini? Bwsa khoroksa. Bwsa khoroksa. School borti bata khaijak tongo. Bo bwrwi borok tang twi charime kunu phaima kwtal se ba. Kunu kam rok manjaya ta. Kaijakma kwtal suda. Hwnkhe ta bomo hai condition tong nini o kwsa bomo hai sajakha? Ta bekereng bising dunuk tongo. Hwnkhe himwi haka thoni himmaya kho ta. Mane totally himmaya na nwng? Tei swkwi bo thik khe aswk khasuk ya semya kho ta. Ta khe bonaji rok bo tong? Ta bonaji bo tongo. Tei sini line bonaji. Tei sijak twlwk twlwk hamnani digi de. Kisa se komina digi o wng tongo. O sirok taisa aswk ma hai wngkha. Emni doctor rok sama khe hada hamna ni hinwi sa? Doctor khe tei bekereng doctor twlangwi naijagwi rini sa. Naijak ya khuna? Tangwi naiya wngkha na khe? O rang ri kwrwi hwnkhe chwng bo thangmaya ta. Chubachu nang ta. Chubachu nang khe rang khosma kwrwi hwnkhe ba. Tongri, tongri. Khe abo nwng sajama. Omo eko Rajmistri bodolok phai borok belai kheno chubamung kaisa ano saklai chuba phaikha ta. Nwng borok je chubamani twi le nwng tamo borokno bwkha kaham bai yapharna muchung? Borokno ang khakchangkha ta belai chubamani bagwi. Kebo da chuba phaikha nono? Kebo eko para bairni borok khe mairung sesa senai paio, oin para borok phai amo hai khe chubai tongo ta. Chubamung kisa bini nukhung to bosa agini bosa gurinai hinwi hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk pha ang bini bai khe saphuru borok thang tongo. Bini bai khe hwnkhe tei se narwk kha. Hwnkhe bani borok bo kisa chuba kha hwnkhe ang no mani suklano ang sai rikha ta. Kisa chuba. Logini nini sai tabuk obo hai khe sak hamya wngwi thongor kwlai tongmani. Lukurokno nwng tamo koinani muchung? Chubadi hinwi sanai ta. Tamno chubanani? Rang puisa rok. Ang logini kwlai tongmani. Sabutwi tong ba kwtal khe kaijakma bo. Bwsa khe ma bwsa? Masa. Pori da tongkha? Poriya. Tamo khe chai tonglai norok? Ko bui chuba mano bo chai tong ta. Samung rok tamo khailaimani? Samung khe to je mano bo khai. Age khe sabo charwi tongmani, nwsai de charwi tong? A logi ni charwi tong. Samung khaiwi. Tabuk omo hai sak hamya wngmani yagulo rang puisa ajinani ba potri pot nukhung chaloknani jwngjalo do kwchakha, bahai bahai phai? Bono nai ma tongo, hwnkhe ba ang bo samung rogo thangmaya ba. Bo to wanajak. Nini bumung kha tamo? Sibani. Sibani. Bwswk balkha nini bwsai omo hai wngmani? Der mas. Der mas kha. Der mas kakha. Hwnkhe tabuk lukurok bo salbrum do chubai manglak, charwi manglak, bahai khe choli lainai no nukhung bahai? Mana. Lukurok ta. Phaimani hwnkhe chwng chini Motha hwnkhe tangwi chanai bodol kaisa chini office tongo Khumtia hatio. Hwnkhe chwng chubana phaimani je nukhung hwnkhe chini takhuk Jukesh. Bobo chwng haino khoroksa samung tang chanai, din kamla khai chanai borok. Hwnkhe bo samung khlai tini bo bini incident wngwi tabuk bini obostha to norok nukha na, bini yakung jora khe pelejak hamya. Hwnkhe bo bini yakung se hamya kho, jotono se aiken se din kamla khai chanai borok hwnkhe ba. Hwnkhe onek kosto o tongo, chwng abono khobor manwi chwngbo tang chanai, bobo tang chanai ba. Hwnkhe chini takhuk khoroksa belai hamya kwlaijak khwnaui chwng bono tini chini tang chanai bodolni wngwi kisa chubamung tubui phaikha ta. Je tabuk to norok chubawi tongo joto je obo hai sak hamya rokno, je chaya chuya rokno, hwnkhe tei norokni tei poroborti chubana muchung tongnai rokno tamo kok kwcharnani muchung? Je chubana muchungnai rok borok bo phai chuba phaidi. Chwng tang chanai borok rok chubamani le chwng bwswk le chubai manjak hwnma hai. Jono kisa misa collect khaiwi je mantwi se rwi khailaijama ba. Hwnkhe teibo tongo chubai manai bekti abo hai borok rok. Hwnkhe borokni bisingtwi chubajak hwnkhe chini takhuk Jukesh hamwi bachathani dotino samung chawano hwnwi kha khaikha. Tini norokni bodolo sap sap hai khe kisa sinimung. Kisa sinimung rwdi hai. Chini committee ni president chini dara bokhai, chini president bini mung Sudhangshu Debbarma, hwnkhe chini takhuk Monoranjan, bokhai office secretary, chini working president chini takhuk Binoy, obo hai khe teibo tongbaio. Joto chini cashier bini mung Binoy no, Binoy to. Obo hai khe jotono kaisa kaisa pod tongbaikha chini phainairokni bisingo. Norok obo hai thinang rogo teibo mane obo hai yapri je hamya chaya rokno nukhungo je chukya rokno norok obo hai chubanani bagwi norokni je naharmung tamo tongnai abo hai? Abo obosoi no chwngni chubamung tini chini takhuk Jugesh no chubakhano paithangya. Agami dino tai khoroksa hamya accident bibhinno phai kha hwnkhe chwng aphuru bo same obo hai kheno je mantwi yapharlaimani bisingtwi thangwi chubalainai ta. Chwng abo thakya ta. Omo hai khe chubanani bagwi fund rok kha norok bomo hai khe collect khailai ba bomo hai khe runglai? Fund chwng personal bo je mantwi yapharlaio, plus hwnkhe chini tei kaisa monthly fee tongo. Maso per head 50 taka khai chwng membership monthly fee tanta. Hwnkhe a fund ni rang rok bai, tai abo bai wngya hwnkhe ba chini kisa misa pocket ni phano rwlai hai khe chubalai ta. Hwnkhe dara ni sinimung kisa. Ani sinimung hwnkhe Molin Debbarma, rod mistri. Khe hambai, tamni hwnkhe je kona koni o nukya jaga o phunuknai rok, je jaga khobor maya no chini je tongnai kotor kotor wngkok rokno phunugwi je chubanani bagwi jaga rok nai malaimani bagwi. Hwnkhe tai chini obo khe obo se chwng kaisa Methur hwnwi hwnkha hwnkhe chini o Jugesh hwnkhe to onek borok se siniya Methur bumung. Hwnkhe bo samung khaitini, samung khaitini kaisa yakung nosto wngjak, oko kwlaijagwi, tamo tamo, wall bokhok tini kwlaijak, hadol kwlaijagwi, yakung nosto wngjagwi, tabuk bo thongaro kwlaijak, bo tai bini nogo tangwi charinai oino bo kwrwi, oboni bagwi tai bini buha bo kwrwi, aboni bagwi chwng abo khwnaui chini kaisa songothon hinwi tongo, tangwi chanai bodol. Songothon bumung. Songothon bumung. Hwnkhe o songothon Khumtiya bazaro tabuk o kok khaijak, chini songchajak. Aro hai chwng khwna laikha, chwng koyek din bisingo khwnaui no chwng obo kok chaplai phadi je mansak chwng chubai lainai hwnwi chwng oro tabuk sokphailaijak. Hwnkhe norok tini je chubamani bisingtwi lukurokno baksa chubana muchungnai rokno tamo kok kwcharnani muchung norok tei? Belai khe swngmung kaham wngkha abo. Chwng to je tangwi chanai borok rok ba bwswk chubai manai. Chwng je din je tangkha hwnkhe chwng din mujiri hajira bwswk saiman tongo. 400, 500, 600 jora manwi o. Aboni bisingo nogo chanani aro khorsa tongbai. Omo hai khe jara mannai rok, onek kisu business khainai rok tongo, onek kisu eko khainai rok tongo. Borok jodi abono saiman hwnkhe, o media ni bisingtwi saimanwi chuba phaikha hwnkhe belai chanai. Hwnkhe tei kaisa chwng sorkarni borok no bo chwng sao, borok bo kisa abono nugwi jodi chuba phaikha hwnkhe belai no chanai. Belai hambai. Hwnkhe nini sinimung? Ani sinimung, chini tangwi chanai ni bodol ni hwnkhe president ang, ar ani bumung Sudon, ar para hwnkhe Gogon Chandra para, tabuk Khumtiya market o tongo. President.